Iye acholi ba acholi opore i business adada eni business on social media onyo business on what online business ayayaya ripot bene tye ka bino ripot ma tye ka bino on table ma mege waco ni lutino acholi mukene tye ka cato gwenigi dyegi dyangi ducu wek ewil cimatpon wek ebin ka tic wek ngo wek ebin ka tiyo cente on social media gire pe rac ka itye i yo me niang yo me kwir pe rac ki bene atye ka niang tye ni ka ineno imito tiyo ka imito nongo calo like the more followers nyo subscriber madwong just iti ki nyingi me ngo ma nongo tye well known dano ma nongo tye popular tye well known kit meno keken like ka bot kany inongo ngo bot kany inongo tic ki nying otim bosmic ka itye ki nying honourable bosmic otim bene ingeyo like nino aryo adek keken nongo nongo itye ki followers nongo million plus the followers the subscribers nongo million plus but bene ka itiyo bene ki nyinge moni bene nongo otiyo i yo maber otiyo i yo me woro pien ningo nongo nyinge moni tye ka kelo cente in tye ka kelo cente i cing in tye ka pito in wa ki family megi co meno myero iwor ngat eni dano ma nongo tye well known eni me tic iye ni ineno. Now an wek aketi kong apeny lapeny manok pien tye jo mukene kany gitye ka mwome ki lok calo dyang onyono nge tyene nyo dyang ocung i nge tyene onyo ngat mo cawa mukene nongo gitye ka kayo malo ki magali jo mukene gitye ka mwome ki lok calo dyang ocung i nge tyene nyo gitye ka kayo malo ki magali now ka wek apenyo dong ni Wun ma wutye ka gure ki lok ea kunu ngete wa i lok kuman man eni now lok ma in iloko ki leb acholi ki dong lok ma dong ocoyo ki leb munu ni me meno rac loyo ni lok ma in iloko ki leb acholi ki lok ma ocoyo ki leb munu ni me meno rac loyo me meno wutye ka reporting ni mene ni me meno rac tutwal-li. Me ma nongo tye wel nongo wi lobo olunge nyo wi lobo wenye pe me leb munu ni me leb munu ni pe moni keken ka dong ipeny kong in ma in igoro ki lok komi aa me kome ite agora ite agora lok nying dano kulu aa kungo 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 ka wek ipeny in ni in nongo lok ango ma in itye ka darone pingo dano owaco ka moni guwaco ngo ngo ni lok ango ma in itye ka mungone ni nyo lok ango ma itye ka kano akana calo man gweno ni. Lok ango ma in ikano akana man gweno pe myero oket i gang aleng-ngi lok ango? Ka wek ipeny in ibitito lok eni nen ba ngat pud awaco awaca ni ka in itye ka tiyo ki social media ba ti yo maber yo me kwiri me niang ja lakit bongo lok ma wutye ka bongo lok eni ba obikelo lok i komwu kit mo keken obikelo lok i komwu ki bene obikelo lok i kom jo mukene ma bene balgi peke obikelo lok i komwu wa i kom jo mukene ma balgi peke-ni. Jo ma wutye ka lwongo nyinggi-ni myero pe dok gipenyi ni tit kong tit kong lok ango ma in itye ka mungone-ni lok ango ma in itye ka mungone titi wek inge ci ibitito lok ango ineno ci inongo jo mukene ba ka dong ocamo lagwiri nyo ocamo ngo agura eni nongo iye odeng winyo atwia jo tuko wrestling ocamo lagwiri ocamo ngo agura nyo ocoro oko nongo iye odeng winyo atwia jo tuko wrestling kabino bongo lok lalala ma dong okwok wuromo dano twal Garcia.